איז אזוי די אלעגאריע, די סימבאלישע באשרייבונג פון דער קהילה און פון דעם כלל און פון דער אנפירערשאפט איז די טעמע פון דעם פון דער דערציילונג. די קאמיסיע גייט פון הויז צו הויז איבערצוקוקן די מזוזות. נומער איינס. טאמער עפעס גארנישט אזוי מאכט מען פסול. טאמער עפעס גארנישט וואס מיינט טאמער ווי א זאך מאכט זיך. נישט וויכטיג צו דאס איז אמת אדער נישט מאכט מען פסול אויב ס'איז דא א חשד, אויב ס'איז דא אן צווייפל איז פסול. מאכן נייע מזוזות. ווער האט פרנסה? דער סופר. צו באטראכטן ווי שטייען פון פארפאלק. וואס מיינט שטייען פון פארפאלק? ווי אזוי איז דאס נארמאלע לעבן פון א פארפאלק? וואס מיינט פארפאלק? א מאן און ווייב. ווייל פון א מאן און א ווייב קען ארויסגיין א פאלק, פארפאלק. גענומען פון א טעקסט ס'איז דא. ווער עס הרג'עט א מענטשן הרג'עט א גאנצע א גאנצע וועלט. פארפאלק, מה? פארוואס? און דאס איז באזירט אויף אן אלטן אידישן פרינציפ נאך פון בית שני, שנאת אחים און שלום בית. ווען א פארפאלק, אין א פארפאלק הערשט שלום בית, שלום בית איז איינע פון די אידישע מצוות, אז אין משפחה זאל הערשן שלום. אז אין שטוב זאלן מאן און ווייב זיך נישט קריגן. שלום בית. אין ארגענטינע איז פאראן אן אין בוענאס איירעס אן אינסטיטוציע וואס אנאליזירט די אויפפירונגען אין די רעליגיעזע משפחות, און זיי גיבן ארויס א זשורנאל פאר דעם רעליגיעזן סעקטאר. ווי הייסט דער זשורנאל? שלום בית. אין אלע סעקטארן זענען פאראן פראבלעמען אין דעם פארל, אבער דער רעליגיעזער סעקטאר וויל קאנטראלירן שלום בית ווייל דאס איז געפערליך. ס'געפערליך. די וועלט קען אונטערגיין אויב ס'איז נישטא קיין שלום בית. ס'איז גוט, אבער פון שכנים אין איין צימער די בעטן. איר קענט מיר זאגן וואס מיינט דאס די בעטן? ס'האט אייך נישט אויפגערופן די אויפמערקזאמקייט דעם ענין בעט פון שכנים? אין די מזרח אייראפעאישע שטעטלעך האט דאס בעט באדארפט זיין אריענטירט מזרח זייט, ס'איז געווען מנהגים, און אויב ס'איז דא א פראבלעם דארף מען רוקן די בעטן, אפשר דאס בעט איז נישט גוט אריענטירט. אידישע פענג שוי. וואס? אידישע פענג שוי. יא אוודאי, אייניגע שטעלן אריין א מעסער, נישט ביי אידן חלילה, אבער איך האב עס אויסגעפארשט, אין אייניגע קולטורן א מעסער, פארוואס מען זאל זיך ניט שלאגן, א סגולה מען זאל זיך ניט שלאגן. מען אריענטירט דאס בעט קיין צפון, קיין מזרח, קיין מערב, ס'איז. איך מיין אז עס שטייט געשריבן אין גמרא. אלץ שטייט געשריבן אין דער גמרא. ס'איז נישט א שפעט מנהג, ס'איז אן אלטער. דער ענין בעט פארנעמט א וויכטיג ארט אין דער אמת'ן. דו קענסט דעם עפיזאד אין מעשה ווען א תלמיד באהאלט זיך אונטערן בעט פון רעבן און ער הערט ווי ער שלאפט מיט דער ווייב? דאס איז דאס. דער ענין בעט איז אן אלטער מאטיוו. איך זאג אין דעם אידישן פאלקלאר. אויב דו ווילסט אין דער אידישער רעליגיע. איר פארשטייט דעם אונטערשיד? דא אנאליזירט מענדעלע די אויפפירונגען אין די שטעטלעך. ווען מען כאפט אים ער זאגט תורה היא וללמוד אני צריך. איך מוז לערנען. תורה. תורה, דאס איז תורה. פון שכנים אין איין צימער די בעטן. נישט צו נאענט די בעטן. אפשר איינע צו די אנדערע חס ושלום. ווייל די פראבלעם איז ווען עס זענען דא שכנים וואס שלאפן צוזאמען, דאס זאל נישט ווערן קיין ארגיע און קיין וואקכאנאליע ווי ביי די ארומיגע פעלקער רחמנא ליצלן זאל גאט אפהיטן. און אז די בעטן פון מאן און ווייב זאלן ניט זיין צו נאענט אין די טעג ווען זי קען ניט זיין נאענט צום מאן. באזעל 16 צוויי, ערשטע מעשה פון מעשה-בוך. איר ווייסט וועגן מעשה בוך? איינע פון די עלטסטע מאראלישע אפקלייבן דורך מעשה, איך האב פריער אין דער אנדערער שעה גערעדט אז מיין טעזע איז אז דער מענטש, נישט נאר דער איד, דער איד איז אויך א מענטש, אז דער מענטש איז נישט הומו סאפיענס נאר הומו מעשה. אלץ איז באזירט אויף דער מעשה. איז די ערשטע מעשה פון מעשה בוך, געדרוקט אין דרוקעריי באזעל 16 צוויי, א תלמיד חכם איז יונג געשטארבן. קומט די פרוי צום בית דין מיט א טענה, מיט א משפט. ס'שטייט געשריבן, כי היא חייך, די תורה איז דיין לעבן. דער מאן האט אפגעהיט די תורה און ער איז יונג געשטארבן, ווי קען דאס זיין? פרעגט דער בית דין, ווי האט ער זיך אויפגעפירט אין יענע טעג? ניין, אפגעזונדערט די בעטן, נאר פארן שלאפן האבן מיר זיך גענומען ביי די הענט און איינגעשלאפן. א יא? טעכטער פון ישראל, לאזט נישט אז אייער מאן זאל אייך אנרירן, ווייל אז נישט וועט ער יונג שטארבן. באזעל 1602. די פראבלעם בעט האט צו טון מיט איינע פון אט די אספעקטן. אזוי אז טעכטער פון ישראל, לאזט זיך נישט אנרירן, אויב איר ווילט אז אייער מאן זאל לעבן לאנג. קראנק, מגיפה. וואס מיינט חס ושלום? חס ושלום. זאל גאט אפהיטן. חס וחלילה. זאל גאט אפהיטן. חס ושלום. א נס וואס עס רעגנט נישט. חס ושלום וואלט געקענט זיין אויס דעם פאראד. זאל גאט אפהיטן. א כלל, די קאמיסיע איז נישט פויל, מען קוקט, מען ריקט איבער, בעטן אהין, בעטן אהער, אומזיסט אבער די מי, מען שטארבט. וואס איז מי? מי, ארבעט. דו דארפסט זיך באמיען צו שרייבן. פרואוו. מיט מי, מוט. שווייגט מען דאך מסתמא נישט, און מען געברויכט נאך מיטלען, מען דארף האבן נייע מיטלען, וואס טוט מען? ווייבער מעסטן פעלד. ווער ערקלערט מיר דעם עפיזאד? מעסטן פעלד איז אן אלטער אידישער פאלקלארישער מנהג. ווען א יונג ווייבל קען נישט שוואנגערן, קען נישט געבוירן א קינד, וואס טוט מען? מען מעסט פעלד. פעלד איז א סינאנים פון בית עולם, בית הקברות. דער נאמען פעלד איז א סינאנים פון בשורה. און וואס מיינט מעסטן פעלד? מען נעמט ווער וויל האבן קינדער און עס גייט נישט, מען נעמט א רויט בענדעלע און דער בארימסטער קבר פאר פרויען איז געווען קבר רחל. רחל האט נישט געקענט האבן קיין קינדער. איז מען מעסט רחל'ס קבר מיט א רויט בענדעלע, א ווייבל בינדט זיך צו דאס רויט בענדעלע מיט וועלכן מען האט אפגעמאסטן רחל'ס קבר, און זי קען טראגעדיג ווערן. וואס איז מעסטן? אפמעסטן. למדוד. נעמען די מאס. איינע פון די גרעסטע געשעפטן אין מזרח אייראפע זענען געווען די מוכר ספרים'ניקעס פלעגן אויך פארקויפן קמיעות און רויטע בענדלעך פון רחל'ס קבר. כ'ווייס נישט צו זיי האבן אפגעמאסטן דעם קבר, אבער אזוי האט מען עס פארקויפט. און פארוואס קמיעות? קמיעות ווייסטו וואס דאס איז? אמולעטן. אה. אדער. קעגן לילית און אזוי ווייטער, יא? וואס? קעגן לילית. קעגן אסאך זאכן. קמיעות פאר א קינד זאל זיין געזונט, א פרוי זאל. קיין עין הרע. דאס היינט צו טאג פון דער ספרדישער וועלט די בארימסטע קמיע איז חמסה קעגן. אה. דאס איז א קמיע. פארצים אזוי. דער מגן דוד איז אויך א קמיע. וואס איז פריער, דער קרייץ אדער דער מגן דוד? איך ווייס נישט, גייט און פארשט. דער קרייץ, דער קרייץ. אבער צוויי עלעמענטן, נאך מיין מיינונג און נאך דער מיינונג פון מיין לערער פון פאלקלאר פראפעסאר דוב נוי, צוויי אידישע סימבאלן זענען א רעאקציע פון דער קריסטליכער וועלט. מגן דוד אין דער צייט פון קבלה ווי א רעאקציע קעגן קרייץ. און די אנדערע פיגור איז פסח אליהו הנביא. אין דער צייט פון דעם קריסטליכן חגא וואו יעזוס איז די צענטראלע פיגור, האט דער אידישער פאלקלאר געשאפן די פיגור פון אליהו הנביא. אזוי זאג איך נישט, מיין לערער זאגט. איך גלייב דאס. ס'דא דאקומענטאציע דערפאר. ווייל וואס קערט זיך אן דער בייזער נביא מיט דעם גוטן אליהו הנביא וואס איז א מיטלעלטערליכע פרימיטיווע פיגור? דאס איז דער פאלקלאר. מיין טאטע האט וועגן דעם געגלייבט וועגן אליהו הנביא. ווער האט פיינט אליהו הנביא? ווער האט פיינט א מגן דוד? דוד המלך. דו האסט געזען א בילד אין סי ען ען אז דוד המלך מיט א מגן דוד? וואו? וואו? זיכער איז דאס פארבונדן מיט דעם באגריף דרייעק נאך אין די פיראמידן. דאס איז פאלקלאר. מען מעסט פעלד. רייסן קברים. וואס מיינט רייסן קברים? מען גייט וויינען פארן קבר פון א. רייסן מיינט אויך וויינען. פארוואס? מען האט מורא ער זאל ארויס פון קבר. דערפאר שטעלט מען אים א צאם. וואס איז א צאם? ווער האט געלייענט דיבוק? דער מאטיוו איז פאראן אין דיבוק. דערציילט ער. א שטוב האט א פארקן און א צאם. דאס איז מיין שטוב, דאס איז דיין שטוב. דאס איז א צאם וואס פארצאמט, צעטיילט. פארוואס א שטעטל אין א קבר? פאר זכרונות, ער זאל ליגן און נישט ארויס. מצבה, ער זאל שטיין דארטן ביז משיח וועט קומען. דאס הייסט א שטאם? שטאם מיינט שטאם? א ש. מיט א מ'? יא. א צאם, צאם. שטיין האב איך געשריבן. שטיין. שטיין. און צאם מיינט גרעניץ. יא. צאם איז ניט שטיין, א שטיין, נאר צאם איז א תחום. ער זאל נישט ארויסגיין פון דעם ביז משיח וועט קומען. דאס איז די דראמע צווישן צוויי וועלטן, דאס איז דער פרוזדור, דאס איז די טיר. דערפאר איז פאראן א מאס ניין אייל וואו דער מת דארף ליגן ביז משיח וועט קומען, און דאס איז זיין טעריטאריע, ער זאל פון דארטן נישט ארויס. גייט מען רייסן, ווייל אויב ס'איז דא א פראבלעם אן עפידעמיע, מן הסתם שיקט מען פון יענער וועלט. און ווען מען גייט מעסטן מיטן שטעקן אין דיבוק, האט דאס צו טון, מען גייט צום טויטן פרעגן. און ווי אזוי באווייזט זיך דער טויטער פון יענער וועלט אין דיבוק? אין חלום. ווייל דער חלום איז א מיטלפונקט צווישן לעבן און טויט. אין דער אידישער, אין דער אידישן געדאנק, אין דער אידישן פאלקלאר. פאלן אריין אין ארון קודש מיט א געשריי. קענט מיר זאגן וואס דאס מיינט? פאלן אריין אין ארון קודש מיט א געשריי. דיבוק איז אויך פאראן דער מאטיוו אין דעם טעקסט, נישט אין דעם פילם. דאס איז טאקע פאראן אין פילם אויכעט. עס איז דא? איך געדענק עס איז נישט. דא. ווען די באבע גייט בעטן, יא. וואס מיינט דארט? ווער גייט דאוונען ראש השנה יום כיפור? פארוואס זענען דא תפילות וואו מען עפנט דעם ארון קודש, מען פארמאכט דעם ארון קודש, מען עפנט דעם, פארוואס? ווייל עס זענען דא תפילות וואס זענען פאר דער וועלט, אבער עס זענען דא תפילות וואס זענען פארן מקום, פאר יענער וועלט, עפנט מען די טיר פון יענער וועלט, די תורה שטייט דארטן, דער פאספארט אויף יענער וועלט איז אין ארון קודש. איז אין דיבוק אינמיטן טאג בעט די באבע מען זאל עפענען די טירן. א יא ס'דא פארוואס מ'וויינט. ווייל אזוי וועט דער אלטער גאט הערן בעסער. ווען ס'איז נישט געווען קיין פעניצילין האט מען די אלע עלעמענטן באנוצט. א געוויין, מען מוז וויינען. מגידים דרש'ענען, וואס מיינט דאס? וואס איז די פונקציע פון א מגיד? זאגן דרשה. זאגן דרשה? ניין. לערנען מאראל דורך דער דרשה. א מגיד איז א מאראליסט. באזירט אויפן טעקסט. איז טוט די ארבעט פון מען דארף פארשטארקן די אידישע מאראל. ווייל עפעס איז נישט פויגלדיג. נישט גוט, נישט קלאר. שטראפן דעם עולם, מאראל. געוואלד אידן שלאגט זיך, אשמנו! אשמנו, בגדנו, א' ב' ג' ד' ה', לויטן א' ב'. אלע ווערבן לויטן, אלע מיעסע זאכן לויטן א' ב'. געניאליטעט. דאס הייסט דער מענטש האט זייער אסאך באשטראפט צו ווערן, אפילו לויטן אלף בית, וואס דאס איז אויך סימבאליש, ס'איז אינטעגראל, אלץ. טוט תשובה אידישע קינדער, עס העלפט נישט, מען שטארבט. איז עס העלפט נישט וואס מען קען גארנישט טון, וואס פרואווט מען? העכערט מען נאך א קאפיקע אויף דעם פונט פלייש. דאס איז סארקאסטישער הומאר באמת. און מען אכטעט אפ אהער אין שטעטל דעם בארימטן האנדריקעווער רב, האנדריקעווער עקזיסטירט נישט. ווער העלפט? א רב. א קוראטאר. וואס היילט. דו גלייבסט אין מיר? עס טוט דיר וויי דער קאפ? קום אהער. עס וועט דיר מער נישט וויי טון און זאג א קאפיטל תהילים. אפשר וועט דיר העלפן. צו אים זעצט מען צו דעם דאלפאניוועקער רב, דאס הייסט, א רב פון אן אנדער ארעם שטעטל, מיט דעם רב פון דאלפאניווקע, דאס הייסט א קאנסיליום פון רבנים, מיט די דיינים און נאך עטליכע שיינע כשר'ע אידן. און מען זאל אויסרופן אין אלע שולן בחרם יהושע בן נון. איר קענט מיר ערקלערן ווער איז געווען יהושע בן נון און וואס איז חרם יהושע בן נון? אלע ווייסן ווער איז געווען יהושע בן נון, איינער פון די מרגלים וואס משה רבינו האט אריינגעשיקט צו זען און כלב בן יפונה איז געווען זיין שותף, און ביידע זענען געגאנגען צו רחב א פראסטיטוטקע. אמת? פארוואס צו א פראסטיטוטקע? ווער וועט זאגן אז איך האב געזען א אידן אין א פראסטיטוציע הייזל? ווער גייט צו א פראסטיטוציע איז שווייגט מען. דאס האב איך געלערנט פון מיין לערער, דאס איז זיין אינטערפרעטאציע. און זיי האבן באש וואס מיינט חרם די ישועה? דאס הייסט ווער עס ווייסט אז משה שלאפט מיט שרה און ס'איז נישט לעגאל דארף ער קומען צום בית דין און זאגן דעם סוד. פאלקלאר. פארזירט. איר פארשטייט? מען באשטימט אין שטעטל חרם יהושע בן נון. אז ווער עס ווייסט עפעס א חטא, ווי הייסט מען עס? אויף וועמען ס'זאל קומען מודיע זיין דעם בית דין צדק. דאס איז א חוב פאר אלע אידן. שרה'לע ברענט נישט חלה ווען זי פאר דו קנעטסט חלה? קיינמאל נישט. איז נישטא קיין שטראף. דו קנעטסט חלה? דו פארברענסט? איז גוט. א כשר'ע אידישע טאג. ווען נישט וועל איך גיין צום בית דין. וואס זיצט אלע טאג מכח די חתנים אין דעם קהל שטיבל, דאס הייסט א פערמאנענטע גווארדיע פון בית דין, ווייל אויב ס'איז דא א מגיפה אין שטעטל איז עפעס נישט פארגעזען. בית דין שיקט רופן די טוקערן. וואס פאר א ארבעט איז זיין א טוקערן? היטן. היטן וואס? די באד. באד. באד איז דער עכא פון שטעטל אין אלע פרימיטיווע שטעטלעך. סודות פון באד מיינט רכילות. אין א באד רעדט מען פון פראזאישע זאכן נישט פון דברי תורה. אין באד ווייסט די טוקערין אלץ ווער האט זיך געטובלט ווייל זי האט באגאנגען א חטא, ווער און די פראבלעם זענען פרויען זיי וויסן, מענער האבן שטארק מורא פאר פרויען, און אלע חטאים קומען פון די פרויען, איך בין מסכים, מיר זענען אומשולדיגע. און די טוקערין איז דער עכא אין באד פון אלע פראבלעמען. בית דין שיקט רופן די די טוקערין פארהערט זי אין ווייבערשע זאכן. קענט מיר זאגן וועלכע זענען די ווייבערשע זאכן? אין דינים פון מקווה און נעגל שניידן. לאמיר אנהייבן פונעם לעצטן. ווי אזוי שניידט איר נעגל? איר נעמט א מעסער און איר שניידט. וואס טוט איר מיט די נעגל? חברה, אזוי נעמען זיך די צרות פון די וועלט, ווייל די נעגל דארף מען פארזאמלען און פארברענען, ווייל אז נישט קומט דער מלאך המוות און די אלע צרות פון דער וועלט זייט איר שולדיג. ווי שניידסטו נעגל? ניין, איך טו עס נישט. נישט גוט? אזוי ברענגסטו אום דעם אידישן כלל, אלע צרות נעמען זיך פון. אבער עס האט צו טון אויך מיט פרויען, ווייל עס האט צו טון מיט די מקווה. ניין, מיט לבנה. ליליס, די צרה איז פרויען. מענער אויך, אבער פרויען נאך ערגער. ניין, איך זאג אז ווען א פרוי גייט אין א מקווה, זי שניידט די נעגל אויך. ניין, מקווה איז נישט פארן קערפער, מקווה איז פאר דער נשמה, און די פרוי דארף גיין אין מקווה נאך יעדן פעריאד. דאס איז פארבונדן מיט פאלקלאר. איז אויב דו גייסט אין מקווה? רחמנא ליצלן, זאל גארנישט. ס'איז נישט די האר פאר הארץ. זאלסט נישט. לאמיר נישט אריינגיין אין דעטאלן. מען ציט ביי דער צונג געניטע, געניטונגען איז וואס האבן experience. מען ציט ביי דער צונג, מען דארף וויסן וועלכע איז דער חטא. אלטע גבאי'טע. איר קענט מיר זאגן וואס איז א גבאי און וואס איז א גבאי'טע? וואס איז א גבאי אין שול? היטער. וואס מען האנדלט זיך מיט די טאג טעגליכע זאכן. אן אדמיניסטראטאר. א גבאי באקומט באצאלט אדער נישט? נישט. ניין. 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 ווער באקומט באצאלט? דער שמש. דער שמש איז אן אנגעשטעלטער. דער גבאי איז פון דער קאמיסיע פון קהל. א גבאי איז א שישקע. וואס איז א שישקע אויף פויליש? אויף אידיש? יא. פון א בוים וואס פאלט פון א. וואס טוט מען מיט דער שישקע? מען ברענט עס. יא. אבער אויף אידיש ווען מען זאגט ער איז א שישקע מיינט דאס זענען געווען אלע שישקעס פון דער רעגירונג. די מיליטער, די פרעזידענטן, אלע שישקעס. די נאטשאלסטווע. יא. איז גבאי א שישקע אין דער קהילה. און וואס איז א גבאי'טע? זי נישט קיין פונקציאנאר אין שול. די פרוי וואס טראגט די הויזן איז אין דער אידישער שפראך פון דער טאג-טעגליכקייט יענע פרוי וואס פירט אן מיט דער זאך. אין יעדער געזעלשאפט איז געווען א גבאי'טע. פונקט ווי דער גבאי איז אין שול א באלעבאס, צווישן פרויען איז זי די godfather, דאס איז godmother, לאמיר זאגן. איר פארשטייט? איז שטענדיג אין איין שטעטל געווען א גבאי'טע. וואס מיינט א גבאי'טע? נישט וואס ארבעט אין שול. וואס פירט די ברכה, וואס ווערט גענאסן אויפן אמת. דאס איז פאלקלאר. ווען איך רעד עפעס און ער טוט א ניס, איז דאס פאלקלאר אז דאס איז אמת. אבער אויב איך רעד פון טויט און איך זאג מענדעלע מוכר ספרים איז געשטארבן אפטשי, וואס דארף מען טון? איך וועל עס טון, אבער ס'איז אן אגרעסיעס. מענדעלע איז געשטארבן, אפטשי! גיב מיר אן אויער, גיב מיר אן אויער, א צי ביים אויער אויף ארויף. פארוואס? ווייל איך וויל ציען דעם אויער? ניין. אין דעם אידישן פאלקלאר, דורך וואס, דורך וועמען, דורך וועלכן ארט גייט אריין דער מלאך המוות אין קערפער? מיטן חלה. אז ווען מען רעדט פון טויט און ער ניסט איז א סימן מען האט אים גערופן. אל תפתח פה לשטן, וואס מיינט אל תפתח פה לשטן? עפן נישט דיין מויל צום שטן, מען דארף זיך היטן. אויב מען רעדט פון טויט איז שטן, איז דער שטן אריין, זאל ער בלייבן אינדרויסן. איר פארשטייט וואס איז פאלקלאר? דער משכיל האט קריטיקירט דאס וואס זיי האבן א נאמען געגעבן דעם אבסקוראנטיזם, ווי די אנטיטעזע פון אילומיניזם, ליכט און פינסטערניש. וואס באשרייבט מענדעלע? די קריטיק צו די נייע אינעם שטעטל וואס גייט שטארק. דער שטעטל דארף עלימינירט ווערן. איר פארשטייט? אלטע גבאי'טעס, צי ווייסן זיי נישט אפשר עפעס אויף ווייל די גבאי'טע ווייסט פון אלץ. אויף יענער וואס צו זאגן, די שטאט וויגט זיך א קאכעניש א שושקעניש צווישן דעם עולם, עס טראגט זיך ארום א קלאנג, קלינגלאנג. א מורמל טומלט אויף איינעם עפעס אין אלטן און א פיינער החצופה. וואס מיינט אן אלמן און א חצופה? אן אלמן האט נישט קיין פרוי. דאס ערקלערט פארוואס די גרעסטע צרות אין דער געזעלשאפט נעמען זיך פון דער סעקסועלער קארופציע. דערפאר האט מען חתונה געהאט געמאכט די קינדערלעך זייער יונג, און מען קען נישט איבערלאזן א אלמנה זי זאל זיין אן א מאן אסאך צייט. די טעמע סעקס איז געווען איינע פון די פונדאמענטאלע באריערן קעגן שטן, און דאס איז די גרעסטע סחורה פאר באשעוויס זינגער. באשעוויס זינגער רידיקוליזירט דעם אידישן פאלקלאר. ווי וועלכע האבן אמאל געלייענט אדער געלערנט מיט מיר באשעוויס, פרעגן, ווער גלייבט אין שדים? הייבט אויף א האנט. אלעמען, אלעמען. איך גלייב, ווייל דער שד בין איך אליין, איך בין דער שד. אין מיר איז אנשטאט צו זאגן מיך, האט דער פאלקלאר געמאכט שדים און רוחות און באבע מעשה. עס קומט אן ביז דער קאמיסיע פון די רבנים גרויסע לייט בערן. וואס מיינט בערן? אלע ווייסן וואס איז א בער. נו, א דוב. א וואס? דוב. דוב, יא, דוב בער, דאס איז חסידיש. יהודה לייב, דוב בער, דאס איז חסידישער מנהג אין הערש צבי. וואס איז א בער? א גרויסער מענטש, א רב, א קאנאן, א כ'ווייס. דער רב איז א בער. וואס? א בער? ניין! אן אדיעקטיוויזירונג מיטן סובסטאנטיוו בער צו דער גרויסקייט, צום כח פון א בער. ולתאי זיי זיך מודה. מודה אני. קאנפעס! ווייל אויב מען איז זיך מודה איז דער ערשטער שטאפל, דער ערשטער טריט אנצוהייבן מיט דער קורירונג פון דער פראבלעם. אפילו דוד המלך וואס וועט ברענגען משיח איז א מענטש וואס האט געהאט צרות און פראבלעמען מיט סעקס. דאך זאגט מען ער האט זיך מודה געווען און מען האט אים מען איז אים מוחל געווען. און ס'העלפט נישט. וואס מיינט קליפה? און די צרה זענען די פרויען ווי איך האב געזאגט. היינט צו טאג וואס מיינט קליפה אינעם מאדערנעם ישראליש? אלחנן. קליפה? קליפה פון די מח, יא? קליפה איז די. אין א פרוכט למשל. שאלעכץ. עפל האט א קליפה. אויף ישראליש. אבער אין דער לוריאנער קבלה. און אין קבלה וואס איז קליפה? די שלעכטע זאכן וואס זענען די די אויסער אויסערליכע. און אויף וועמען זאגט מען קליפה? אויף וועמען? א מאן איז קיינמאל נישט קיין קליפה, די קליפה איז נאר די פרוי וואס וויקלט איין דעם מאן און לאזט אים נישט לערנען. די פרויען זענען שולדיג? רחל זאגט ניין, אבער איך מיין אז יא. דו מיינסט מענדעלע לאכט אויך פון דעם? אבער מענדעלע האט געהאט דעם קוראזש צו לייענען צו זאגן דאס מיט אכציג יאר צוריק, מיט הונדערט יאר צוריק, מיט 120 יאר צוריק. די משכילים האבן באקעמפט דעם דאזיגן אבסקוראנטיזם און אריינגעפירט דאס אמת'ע ארט פון דער פרוי, שלום עליכם, פרץ און מענדעלע, ביי שלום עליכם, פרץ און מענדעלע, אדער בעסער געזאגט, ביי פרץ, שלום עליכם און מענדעלע, בייט זיך דער צוגאנג פון דער אידישער קולטור אויף דער פרוי. דאס איז דער גרויסער רעוואלט פון משכילים אין דעם אבסקוראנטיסטישן רעליגיעזן סעקטאר. דאס איז די טעמע אין די אנטדעקונג פון וואלין. באלד וועט נאכדעם וועלן מיר זען וואס געשעט צווישן ליטע וואס איז נישט פראגרעסיוו און אפגעשטאנען, און וואלין וואס איז ערשטע וועלט, עסטרייך-אונגארישע אימפעריע, מאדערנע צייטן. און. איי איי האט מען געשריגן אז אזעלכער שטארבט איז שוין טאקע אויס וועלט. א תלמיד חכם איז געשטארבן. א מענטש וואס פירט זיך אויף ווי א כשר'ער איד שטארבט. איז אם לויתן בחג כלה, ווען אזא שטארקער לויתן, וואלפיש, ווערט געכאפט פון דער ווענטקע, אדער ווי מען האט אמאל געזאגט אויף אידיש אז די נאסע ביימער ברענען, וואס זאלן שוין די טרוקענע זאגן? אם בארזים נפלה שלהבת. אויב די גרויסע ביימער ברענען איז די קליינינקע קאפוט. ס'פאראן, אזוי האט מען געלייענט אין דער תורה, אין דער סברא. וואס זשע זאלן שוין טאן מיר שלאפנדיקע פישעלעך אין דער בלאטע, אז א לויתן, א בער, ווערט פארכאפט? גיי האט מען דעם מת געזאגט, א מענטש איז געשטארבן, דער גרויסער צדיק איז געשטארבן, וואס טוט מען מיט אים? און איצטער א זייטיגע דערקלערונג. פון וואס האט א רבי פארדינט געלט? פון חתונה? אפשר האט ער געהאט א ווירטשאפטליכע קאמיסיע, א מין עקאנאמיע מיניסטער וואס האט אדמיניסטרירט די זאך. וואס מיינט ע? פדיונים. פדיונים. אדער? פדיון הבן, יא. אדער? קוויטלעך. וואס איז א קוויטל? פארוואס שטעקט מען אריין א פאפיר אין כותל מערבי? ווייל דאס אזוי שיקט מען א טעלעגראמע צו גאט. אן אימעיל, דורך וועלכן שיקסטו אן אימעיל צו גאט? דורכן רבי'ן וואס איז א וויקאר, א פארמיטלער, א רעפרעזענטאנט פון גאט אויף דער וועלט. דאס איז א מאדערנע אינטערפרעטאציע פון דער זאך. ווען דו קומסט צום רבי'ן מיט א קוויטל, פארשרייבסטו, איך וויל אז מיין פוס זאל מיר נישט וויי טון. איך באצאל א רובל און דער רבי זאגט ס'וועט דיר מער נישט וויי טון. גיי איך אהיים צופרידן וואס דער רבי וועט מיר היילן דעם פוס. קלאר? איך וויל אז מיין פרוי זאל האבן א אינגל, איך האב שוין זעקס מיידלעך. גייט ער אריין צום רבי'ן מיט א קוויטל, ער צאלט א רובל, און אפשר וועט די, ס'איז פופציג פראצענט פון טעות, אדער יא אדער נישט. דאס איז א קוויטל. אבער א קוויטל קען מען אויך אנגעבן צו א מת, א וויכטיגער מת, א גוטער איד וואס שטארבט און טראגט דאס קוויטל צום כסא הכבוד, און דאס איז דאס וואס דא געשעט. איר קענט מיר ערקלערן וואס מיינט דאס הייליגע קבר'ל אין דעם אקט אין דיבוק? דאס הייליגע קבר'ל איז געווען א שטאט אין אוקראינע וואו אין דער צייט פון די פאגראמען פון כמעלניצקי'ס צייטן האט מען באפאלן א שטעטל אין צייט ווען חתן כלה זענען ארויס פון דער חופה, איז האט מען דעם קבר'ל אויפגעבויט אינמיטן שטאט ווי א פארעם צו פארטיידיגן די שטאט פון קומענדיגע פאגראמען. ווייל דער קבר איז דער טיר פון דער וועלט צו יענער וועלט, און זיי זיינען הייליגע כשר'ע פארפאלק וואס האט נישט באוויזן צו מקיים זיין די מצוה פון פרו ורבו, איז דאס דער הייליגסטער מאמענט. טויט איז פארבונדן מיט הייליגקייט, פונקט ווי עראס. איז פארבונדן מיט גאט. אין אלע פאלקלארן און אין אלע שפראכן זאגט מען אויף א שיינהייט אוי זי איז א געטין. Divine. Divine וואס מיינט? גאט. סעקס. גאט. אין דעם אידישן פאלקלאר איז פאראן די סובלימירונג. Idol, ער איז אן idol. געץ, גאט. אנאליזירט אייערע שפראכן, וועט איר זען די טערמינאלאגיע וואס איז פארבונדן מיט סעקס. ביי אידן איז דאס. ווען איז דער בעסטער טאג פאר סעקס? שבת. פרייטאג צו נאכטס. און אין יום טוב? איר זינגט א ליד און איר ווייסט נישט די עראטיק פון דעם ליד. טייערע מלכה, געזונט זאלסטו זיין. פארוואס הייסט די פיגור מלכה? ווייל אין דעם סדר נאכט איז די פרוי א מלכה און דער מאן א מלך און ס'איז דער בעסטער מאמענט. שבת, אין אלע זכרונות, אין אלע לידער פון שטעטל, ווען איז געווען דער פרייליכסטער טאג ביי די אינגעלעך ביי די קינדער אין שטעטל? שבת נאכן טשולנט. ווייל טאטע מאמע נאכן טשולנט זענען געשלאפן א סיעסטע, און די קינדערלעך גייט שפאצירן צום טייך. אלע האבן געשלאפן אין איין צימער. אלע קינדערלעך האבן געוואוסט וואס געשעט אין בעט ביי טאטע מאמע. אידיאטן? ניין! איר קענט א בארימט ליד פון דעם אידישן פאלקלאר, פון דעם אידישן טעאטער, און איר ווייסט נישט וואס מיינט איין פערז, בעלז מיין שטעטעלע בעלז. בעלז מיין שטעטעלע. ווארפן שטיינדעלעך אין טייך. זאגט מיר וואס מיינט ווארפן, גיי ווארף שטיינדעלעך אין טייך. גיי אוועק, איך וויל שלאפן מיט דער מאמע. מ'טאר נישט ווארפן שבת מ'טאר נישט ווארפן. יא, אבער דו פארשטייסט מיט וואס איז דאס פארבונדן. די עופעמיסטישע פארמען אין דער יידישער שפראך האבן צו טאן מיט דעם, מען רעדט נישט פון סעקס, מען ווייזט אן מיט יידישע אונטערוועגן. א סך פון זיי פארבונדן מיטן אידישן ריטואל. אבער ווייל איך שעם זיך, וויל איך אייך ניט זאגן ווי מען זאגט פעלאטיו אויף אידיש. ס'עקזיסטירט? ס'איז פארבאטן, אבער ס'עקזיסטירט. אויב ס'דא דאס ווארט. דאָס ווייבל האָט ליב בלאָזן שופר. פאַרבונדן מיט ריטואַל. חלילה וחס. פאַרבונדן מיטן יידישן פאָלקלאָר. אַלץ איז דאָ. פּונקט וואָס איז פאַרבונדן, דאַכט זיך אַז מיר האָבן גערעדט וועגן דעם. וואָס מיינט אָפּטאָן אויף טערקיש? או, אנאל, ווייל דאס איז מנהג ביי די טערקן, אזוי זאגט די. אין אסאך שפראכן, אפטון אויף טערקיש אדער האט צו טון מיט אנאל. אנאל איז פארבאטן אין דער אידיש-קריסטליכער קאנצעפציע. לייג דעם חלף צוריק אין שעדל, די מעשה מיטן חלף, דער מלאך המוות זאל אוועקגיין פון דאנען. אוי וויי, מיר זענען 24, מיר האבן צייט? יא, נאך איין, נאך איין פאראגראף. און דא פארשטייט איר מענדעלע'ס אידעאלאגיע. פאר אידן אזוינע וואס גלייבן יענעם אויפן ווארט. עס זענען דא אידן וואס גלייבן אין דעם. זיי גלייבן דאס ווארט וואס מען זאגט זיי, וואס קוועסטיאנירן נישט. און די ארבעט פון דער השכלה איז געווען מען זאל קוועסטיאנירן. ווער איז יענעם דא? יענעם? יענעם. יענעם, דעם צווייטן. אה, okay. דו גלייבסט אלץ וואס איך זאג? גלייב נישט, גיי און קאנטראליר. אבער גלייב מיר נישט אויפן ווארט. ווייל א פאטש פארגייט, א ווארט באשטייט. דאס איז דער קאנצעפט. איך קען דיר שלאגן, דו וועסט מיר מוחל זיין. אויב איך וועל דיר זאגן א ווארט, א ווארט קען מען נישט אפמעקן. א ווארט גייט ארויף. דאס איז די טראדיציע. דאס איז דער אריינפיר צו דער אידעאלאגיע. און נאכדעם קומט דער סוף פון דער מעשה. און ערשט איצטער הייבט זיך אן ווי אזוי מען ראטעוועט די אלפאנעווקע, אדער ווי אזוי די אלפאנעווקער אידן ראטעווען זיך נאך א שריפה אדער נאך א מגיפה. קלאר? פרואווט פארענדיגן און מאנטיג שליסן מיר מיט דעם, ווייל עס זענען דא פאלקלאר מאמענטן וואס מען דארף ערקלערן, ווייל אז נישט פארשטייט מען נישט דעם טעקסט. קלאר? Okay חברה, זייט מיר געזונט און שטארק, מיר לערנען נישט קיין ליטעראטור, ס'האט קיין זין נישט מען זאל לערנען ליטעראטור, נאר מיין טעזע איז, דורך ליטעראטור מוזן מיר צוקומען צו דעם אידישן געדאנקענגאנג און צו דעם אידישן פאלקלאר און צו דער אידישער ביבליאטעק, ווייל דאס איז דער עיקר. דאס איבעריגע גייט און לערנט ליטעראטור מיט דער טעאריע פון ליטעראטור, ווייס, לייענט דעם זשורנאל פון תל אביבער אוניווערסיטעט, ספרות, וואס דו ווילסט. און סטרוקטוראליזם און מאניעריזם, אלע מעשות. Okay חברה, א גוט שבת. מיר טרעפן זיך אין אוונט, אם ירצה השם. און ער פרעגט ניט וועגן פראגעס, צו קענען צו קענען פרעגן. יא! ס'איז פאראן אזוי דאס אלעמאל מלחמה און שטן איז דער זעלבער פארשוין אדער זיי זענען כאטש צוויי פערסאנאזשן? דער שטן איז דער שטן. יוחנן, דו ווייסט וואס איז די סטרא אחרא? יא איך ווייס וואס סטרא אחרא איז. די סטרא אחרא איז דאס אנדערע. דאס נעמט זיך פון דעם הינדואישן מאניקעאיזם, דאס האבן מיר געלערנט ביי זיי, די סטרא אחרא די אנדערע זייט. דאס הייסט דאס איז דער סוד. אבער איך האב געטראכט אזוי דאס מלחמה וואס איז עזריאל, ניין? וואס? נו, איינע פון דאס זענען מעשיות פון פאלקלאר אין פארשידענע צייטן. דאס זענען פערזאנאזשן פון דער סטרא אחרא. שליחים פון דעם שטן, פונקט ווי לילית איז א שליחה פון שטן. קלאר? דו פארשטייסט? מיר קענען לערנען אנגעלאלאגיע, ס'איז פאראן א רשימה.